Molweni, Mamgobhozi Londa namkela kwi-channel yam. Now kwi-latest episode ka-Podcast and Chill with Meg G kukho ugogo Sikhotheni apho bethetha ngento ezininzi ke. Enye yetopic abaye bathetha ngazo uSolphenduka uye wabuza ukuthi zithini impawu zomntu onemali ngokuthwala nonemali ngosebenza. Umzekelo umuntu othweleyo umbona njani. Then ugogo Sikhotheni ke uye wanika i-description. Khanimamele nani and then nicho uba ingathi uthetha ngabani. Abantu abathwele, these are the signs. They'll have more than 3 wives, which is Isthembu. One of them must not have kids. Because the snake is eating the womb. Okay. Check it out. Okay, red flag number 1. Check it out. Most of them bathwele and they're going to have abafazi abaningi, but one of them must not have kids. Like that guy from Durban, man. Nah. Musa. Musukhuluma. Yeah, Musa. You know, one of them must not have kids. Yo kwa usol othi Musa ukhuluma engathi utata Musa, but then ke obviously ipan understand, but ke asimuncwanga. Anyways bengazukwazi ube kubizwa amagama abantu because you can catch a lawsuit these days. Awamba uthetha njengabantu, but anyways it sounded like uthetha ngotata Musa Mseleku because uthe umntu uba na more than 3 wives, una 4 wives, omnye wabo akafumani bantwana. Umakhumalo sayazi ukuthi akafumani bantwana. Iyo ude athi isizathu iba kukuba inyoka itya isibeleko. Mhlambi ke sava bazawuthina bakwaMseleku okanye bazawuveske bangayihoyi ngoba khakubizwa amagama abo. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.